Jadi tempat pijitnya itu ada di atas situ, yang di bawah bisa sambil nunggu-nunggu sambil makan. Nah, ini restorannya ada di sini, terus baby spa-nya ada di atas. Jadi enak kalau yang nganterin orang tuanya nanti bisa makan-makan di sini habis pijit, kan enak. Tapi baru sekali sih kita nyobain pijit di kampung halaman di Sarila Family Care. Di sini juga harganya lebih terjangkau. Di sini juga jual baju bayi, perlengkapan bayi. Nah, ini tempatnya, tempat buat baby spa. Lihat senyum. Oh, mau pijit ya? Aranca? Hei, ya ampun. Aranca mau pijit ya? Iya. Satu, dua, tiga. Dah, ikut kakak ya. Kakak ya. Kok bengong dek? Kok bengong? Langsung. Pelan-pelan dek. Aku lagi pijit. Aku lagi pilek. Aku lagi pilek. Biar lendirnya keluar apa gimana, Mbak? Lewat pup. Oh, lewat pup. Kadang bumbungnya nggak enteng. Terus berapa kali nak obok-obok sak? Depan 5, belakang 5. Aranca. Loh, mainannya banyak. Iya. Pintar ya. Iya, mainannya banyak. Aranca bingung mau pilih yang mana. Iya, loh. Kok nyungsep? Oh ya. Aranca. Hey. Oh, bangun lagi. Tadi udah bobo ya? Iya. Ya, bobo lagi. Aranca bobo. Timbang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Hei, Sek. diam dulu. Kita timbang 7,3. Ayo pulang dek. Tadi untungnya Aranca itu nggak nangis, padahal sebelahnya nangis. Ya Mbak, 45.000. ya makasih. Hore, udah selesai. Ngalamun domblong. Aranca mau pulang. Bye bye dek. Bye bye.